nkhani imene adzanayo pano mmawa tsiku la lero sikuti ndi za activist komanso nkhani za chipembedzo. Ni nkhani imene ikuoneka kuti ndi nzanga Mbalale mmawawo tinali ndi mafunso ochuluka kuti kunali mkumano wa tolankhani kumene achaponda adakamba kunena kuti convention ya DPP yakonzeka koma mpando umodzi palibe anthu amene akupikisana. Mbalale bwalo ndi limeneli APM sakupikisana ndi aliyense kodabire Malata akuti akufuna kupita pa mpando wa president akupita kati ndani funso loyamba ndi limenelo. Choyamba ndi kuthokozeni kuti mwandipasafata kuti ndikhoza kubwera kufunsa kuyankha mafunso amene muli nawo pamukuyimira Malawi. Ndimafuna ndinene kuti if DPP was a party, if DPP was a party, sakanapanga ku press conference ngati imene apanga dziko. Koma kupeza is a family thing. Kufanya kabla ya kazi zimenezo. Kuchipani cha DPP zimene apanga sadatuluse form ya president. Sadatuluse. Yes. Sadatuluse. Nde ifeyo panopa maloya zathu alikale ready. Akatulusa form imeneyo siku limene feteze kalowa pa gate convention. Tukapezeka form ya president ile Malata. Frederick Bile Malata. Magamba kuti chipani cha DPP the press conference yadzulo akunetsa kuti sichipani kumanza kuntundu. Yes. Family. Yes. Ndi ino ku family kumfuna mukachizeko chani. Ife ndikufuna tikasinthise kuti tikuchichosa chipani chija ku family tikufuna tichipereke kwathu. Chimene mino ake Bingwa Mutharika adachifanyira. Bingwa Mutharika adachipanga chipani cha kukhala cha national. Azikhale Ng'oma anali mmenemo. Hali Kandawire anali mmenemo akumpoto. Joyce Banda akuzomba anali mmenemo. Auladi Musa Central Region anali mmenemo. Misewu imapangidwa ku Nchisi, misewu imapangidwa ku Nkoma. Kusonyeza kuti mwini wake ujayo chipani chija adachisiya kuti lika national. First governor wa DPP analojokera kudera. Koma chichokere ni Bingwa Mutharika. Simudamvepo kuti Central Region ayikukondedwa ngati mina mayikondera Bingwa Mutharika. So tikufuna kuchosa kufamile kuja tikufuna kuchichosa chifukwa apita Mutharika aja kuchitenga ngati chipani cha chigawo. Chifukwa chaka kwatu majoji chakonda kuti pitani mukapange press conference mukanene kuti palibe kupikisana nani. Anauza kuti ngati mukufuna nini So this is a Magambi house. Come as a party, yes, family. When press conference even die, you put their wood, giving a good. There is no way angabwere Peter Mutharika akapikisana yeka kujira kuziwa kuti palibe form. Ine I was told kunena kuti form ya president palibe. Ndikobana mbuyo. Ndeba kanene kuti Peter Mutharika alipikisana Mwambira likwiro. Yes, kwambiri. That's maloya zanga alikale ready. Ine ndikalowa kumene kujako and ndikalowa siku la convention hiyo. Malamulo akalamula iwachi. Oda ikabwira. Mulolera amene apikisana nawo. Peter Mutharika ndikapikisana naye nditu. Ndakandi ngobera mbuyo pang'ono. Yes. Kuli ku ofisi ya political parties ndinamaliza chipani chimene cha DPP. Kuli maina anthu akati. Adudu alipo. Alipo. Panopa mene waendesera Peter Mutharika, mene waendesera chipani chija. Sana kukhulupirira ma trustee. Ndipo ma trustee aja watenga ngati opanda ntchito. Chifukwa chake iya izotiyeni chimwina tingobabo nthawi. Koma point imene tikufuna kunena ndionena kuti Frederick Bile Malata akupikisana nawo kumpando wa president chipani cha DPP. It's not a joke. Nkhani imene isikuti ayitenge ngati yochipa iya. I went there, napeleka 50,000 kuti ya form. Akatipasa form nafira kuti ndikufuna mpando wa president. Anatuza kuti form ya president bali. Adi munthu amene amepasa form yo, namba yake, dzina lake ndili nawo. Amene yoyo ndi amene ndikakumane kuti yes, I deposited for FPH. Okay, I deposited 50,000. Nditangolemba kuti mpando wa president. I was told kunena kuti mpando wa president bali kupikisana ndi munthu amene. And form imene palibe.
leta ndikuona sopano kuti ukubwera kuti ena akukapikisana nawo pa mpando wa vice president kuti mpando wa vice president iwu ndiye wosefuka mwaonapo ino zithunzi zimene akuponya honorable Ben Pili kuti akukapikisana nawo ku Southern Region ngati vice president pali Mwanamveka akuponya kuti akukapikisana nawo ngati vice president pali George Chapondawo akukapikisana nawo ngati vice president ku Eastern Region kwaoneka honorable Chijere Pili Chijere Chilo akukapikisana nawo ngati vice president kukutuka Bright Saka akukapikisana nawo ngati vice president koma pa president president wananena kuti ngati mukufuna tine ndikaime musalole wina aliyese kuti ndipikisane naye ndikaloya nopoza so ife tikunena kuti 2018 tidapanga zimenezo because Peter Mutharika was the state president. So the constitution says kuti amene state president samapikisana wina aliyese convention chifukwa chake mwaona Dr. Lazarus Chakwera akapikisana sakapikisana wina aliyese is automatic presidential candidate wa MCP chifukwa chona kati ali ndi term yake ina kutsogolo apa kudasala kubabiri mbuyomu munalibe chinthu chofuna kuyimira pa mpando wa president chipani chija pali gulu lina limene ena makamba kuti linali losokoneza limene adalichotsa mu makamba mipando ina ngati sakulakwitsa campaign director political affairs director mipando ina imene makamba chimene chakupangitsa ni U10 ena aja adathamangitsa nkunena kuti mufuna kupikisana ku mpando wa president ndikufuna ndionese kunena kuti chipani cha TPP chisakhalebe m'manja mwa family chifukwa kuthamangisa kumene amathamangisa akombani mkumwa kuthamangisa kumene alolera kuti pakaka bambe akhoza kuchoka kumene kuja ndikufuna kuti chipitirebe kukhala m'manja mwa family then ndikufuna ndiasimikizire anthu aku Southern Region kuti kuchokera Sapitwa tikamayang'ana tonse kuchokera Mangochi ukafika Nsanje Chikwawa Blantyre kuchira Zulu tonse timayang'ana Sapitwa tonsepe ni ma friends of Sapitwa tikamachita point kuti munthu kunena kuti akayimire DPP ja panopa ndimene kuimira Southern Region UTF panopa tikoza kunena kuti yagwa alina PP sitingakhulupirire panopa ndekuti ngati tikuyang'ana chipani tikuyang'ana DPP now the DPP ngati tikuita field candidate amene ili ngati tira imene ili yakale chiswe pasi isaganizire zomwe na chisango cha 2025 so we need a representative. This I am Deputy Director for Political Affairs. In 2018, 2017, ngati kunali kujoti mayankhulira chipani kuma activist anali kufresh bikibile mala. Paki jaita kuvuta imene jamufuna kwacho sapita Mutharika pampato. Ndinali ine amene mabwera pamene pajapo. No. Chipoma sicho sachonchi. Timapanga chonchi. Consent citizen. Nali ineyo to fresh bikibile mala. Kola ndiwa. Fresh bikibile mala. Yes. Panakuti ya democracy. Yes. Kuti democracy imapeleka mahali kwake siyana. Yes. How democratic are you? Do you have democratic principles? Very. Chifukwa chake ineyo ndimachita interact. Ine sinimangokhala tu bed house. Ine ndo sinimakhala anthu follow. Ine kukumana nanu ndikudziwani. Ine ndimadziwa kusanji, ndimadziwa kumlanje, ndimadziwa kukaronga, ndimadziwa kuti panena twamangokhala amene amamudziwa ndinga kuchona. Even if you talk of democracy mujibali mujakati democracy ndikuti atenga mpando apereka kuchona. Director of women kumuchosa wa region ndikuti akaika wa kuchona democracy, right? Yes. Imene imapereka mpata kwa munthu wina aliyese kuti akhoza kuyimira kupatizapo private malata akuza kuyimira anthu amuvomereze kuti akayimire kumeniyo mukukamba kwanu kuti mufuna kuti mukaone kuti zinthu zikuyenda bwinobwino chako mukuti ayika munthu amene kusekoseko kwadiyeka wasala mutu woka. Is that democracy? Yes. Is that democracy mutakauza kuti yani ndikwauza amalamu ndikwauza antanga alikutegera Peter Mutharika muchipani DPP yachoka UTM yachoka mu DPP
PDP anakumwa achoka mu DPP lero ino mukapita ku MCP ajese kabwira adatukwa anakunyoza MCP lero ndi special manja public secretary wa MCP kulolerana mu DPP mulibe apita Mutharika akaona muntu ochokera kudera kwina ngati naye come from Zomba they don't think kuti ineyo akanipika babo ukaona inuyo zimene akupanga chipani chija akufuna chiko choka kumulanje achitoke kutolo chipite pakamulanje monjira sosaliso chaniso yakumanga kangati akupatsana kumweba kuti munthu apeze kuti ajasekule akadasekula bali yese mafomu aja akanapulindatu ma4 million aja alandire koma kunena kuti ibe fomu ya president ndipezeka kompano musatabwera vile malata kuti awasunde mboni mina swatapenda kuti asunde mboni kuti apita Mutharika ngati sakapeza ndi munthu wina opikisana naye democracy kunego yakanika especially kuti iyo mabwera boyera mfuna mukapikisane nawo ndozuka nekani kwa dibolera kuti iwonso apikisane ndimo kuti iwo wati ndi wakaniza wati ngakhala anamkumwa tosanakani anamkumwa adanena kuti kuti tikunena candidate yote kuti tipimisa candidate amene chiswe chake uje ni miyendo yake yonse yadima wangosala mukoka ivi anthu amene ali nawo kumene koko si yake anthu amene ali nawo kumene koko ya UDM ine akanivi ni teo APM kunena kuti anthu amene ali nawo kumene koko kodi mwina tikapita kumene koko nditi ndikhanye ichali kwambiri chifukwa iwaja mwa family yawo apangalira pita Mutharika soka tinaona posakalisa hapa kunali mkumano wa chipani cha DPP anapita mtu kumangochi kunali kumene kumajerero tina nzote ino mnapezeka ile mukaona family ali kumene kujana mnapezekapo sana ditani anthu amene ali kumene koko ndi family yawo David umena kuti chipani chija tukula nditose ku family chija chipani chija adajitenga kwa bingwa Mutharika jana kujishia ku State House anachoka ku State House kuja anajitenga tukajishia kwa Bwanalika tachoka kwa Bwanalika ade kinapita kutanda alipopesi kumene kujabo ana adia akulu ina agandala amakakamira mpando kumene kujabo ndamena nachoka kumene kuja anajishia ku State House mamiki ni wote amajishia ku State House Ndipo chipani chimene mafrika chikunga chimeja meeting zikajitika kupeka hapa. A president akangoyankhula ndani angatusa kunyumba kwawo kumakatsutsa kudaya zimezo malambisa ndani angapana kuna otoa ya mazi kuti adeke. No ifuna ndikonze kukutionera kucheza ni President Malata Bile Malata chipanga za podi akuti Frederick Bile olokolemba baziveka akuti Malata amenafuna kupikisana nao kwamba president ubanja DPP kupikisana ndi APM usolotsatira ndilonena kuti mwati maloya adzakhala alicheru kale ndalama za maloya mukuzitengapo 4 million yoti mukalipirira 4 mukuitenga kuti 50,000 dende zona aliyesatha kuipeza koma 4 million ya fomu pa mpando wa president ndi ndalama za maloya amafuna ndalama osati chenje akupanga ni sponsor ndani mamembers a chipani cha DPP anena kuti zonse zimene akukambirana anthu awa a Dr. George Chaponda ndi apita Mutharika akutita force akutita impose munthu amene iya ndikuyankha ndenu akewo anena kuti tikufuna munthu amene akhoza kulimba ndikukapikisana ndi Peter Mutharika ndenu akewo achipaniwo twatenga kumana nawo ndenu akachipaniwo takumana nawo munandiona zii pakati pa chifukwa chona kuti kunali convention ya MCP advantation yawo yonse amapereka kuja ine nthawi imene ya makhadi ndikuti anthu attention yawo inali kuchipani cha MCP nawo ineyo nthawi imene ijayo ndikuweni matakata ma regional governor palibe amene angakali regional governor wina aliyense wa DPP ndakumana naye ma district governor onse a DPP ndakumana nawo ma constituency governor ma youth director ndakumana nawo ma chair lady ineyo ndakumana nawo palibe so pamene ndasa anthu amene ajandilimbisa kunena kuti let's go best Peter Mutharika
ndipo Peter Mutharika ngati akukawina ku convention iyi muzatifusa ndalama ine ndifuna baba ya ndiweka nazo kuti enwaka muchipani enwaka muchipani muja amene atithandizira anjanena kuti ndalama ndizi ukatenga chipani chichikonse sitikatikonse chipani chabali Peter Mutharika sizikateka chipani chalikona ndi Peter Mutharika achoke pamene paja chikonse anthu akumwera chonde ndikuda ndauli ali ine ndine mwana wangu lero ngati tikuyika Peter Mutharika kuti adimire ngati akakumwera forget kuwina zisankho za 2025 kodi ndi chakumwera chipani zimene zilili inu mwaonapo ndani amene watenga mpando waukulu uchoku muchipani cha DPP ochokera kumazikawo zino mufuna nanga malemu mputo koda anasiba chipani 2020 kupeza malamulo akunena chipani malamulo akunena kuti state president ngadali pa mpando ndipo wasiya kukhala state president akuyenera kuti iye uja asiye mpando nde kuti 2020 Peter Mutharika amene akusiya mpando nde mpando uja amene kukhala kuti upite kwa Uladi Musa kapena Uladi Musa Bright Saka anamkumwa kapena Good Phone so ngati chipani china international ndikuti amene akutenga mpando ndipo basa Good Phone koma Peter Mutharika olokumalira kwa Good Phone munawo na atafika kumene kuchakwa ndikukhala nawo kumene anapita kukopilisa second kusonyeza kuti he doesn't like anthu akumpoto and akudziwanso anthu akumpoto kunena kuti omwewo amene ali acheawa uja amene ananena kuti DPP can do without northerners ife tikufuna tinene kuti tikakonze akumpoto aja tiatenge tibwere nawo pamodzi balale amanena kuti January ufuna kuti ukayimire mpando wa president cha DPP zinachitika kuti akusankha kumene kuchako what would be your agenda ya ine ya dziko la Malawi ndi omweyo lina kuti chitukuko chipite pena paliponse aliyense azakhale ndi ufulu wake chitukuko chisakhale choyang'anira dera maudindo azamwazidwe maudindo asakhale inu nthawi ya Peter Mutharika ndifuna ndiakumbuse anthu anali ndi maudindo ma ministers analipo 6 from Cholo ife tikufuna tinene kuti inuyo kama chokera ku Chilazo kama chokera ku Chinji muzakhale mukatemo woti kwendesa limodzi kwa osati kutenga kuti haya ngoma uyu mwana wache mwayanga uyu mwana wako anga uyu wanandani pano pa chipani cha DPP mukachiona changokhala ndi anthu folo kaya mukunena kuti za mapati yakaitanizana ndi okhawo pano pa mukati muone inuyo kuti haya amene akayimira mipando yake ndi okhawo amene anali nawo ku State House okhawo ndi amene ena ali kumbuyo kwa Peter Mutharika finally kuma kweli chipani pamene mudzachitepo imagine malaka mukutenga mpando wa president kuposa achakwera ndi Mutharika ine pano pa ndi amene ndawoloka kaya ndipite ndikatenge chipanicho ukatenga chipani chija ndikakatenga chipani chija ndi pamene ndione kuti kodi bagwa zako iyo matusapo bwino ndugu zake chifukwa pali pano anthu angonama iyayi DPP itenga pamene bagwa wina matusapo bwino kodi tikumaliza tsopano mukunena kuti chipanicho koma tikaona DPP yomweyo yaitana zipani zina ili ndikusolosiriza afodi aitana ipita nawo kaonera convention UTM aipanga invite UDF aipanga invite munena bwanji kuti chipani cha banja pamene aitana bwanji kuti aita bwanji invite anthu zina pamene akunena kuti form ya anthu kapikisana nawo bwanji convention yitu anthu akakhumudwa convention yitu sinditika iyi convention pa 18 pa 17 convention yitu sinditika anthu awaitane nditi ayutemu awaitane koma ngati mwaomo simunakonzedwe inu chipani cha DPP mmachikona kwambiri inu guru uyu ndi chani inu guru uyu ndi chani ina mu always guru ngati munthu amene no ready pasabi I love DPP and ngati pali munthu amene mampangira campaign Peter Mutharika nali pine APM musali amanata president imabasi guru ndapalira kuti ndinapala taye chito sikuti nane kwa chipani mkwiyo umene munali nawo ndikhali kuone kuti munabwera ndi mkwiyo kwambiri koma awa ndi Frederick Saire Malata amene ali nchito chozapikisana nawo ku convention pa mpando wa president akuti adawakaniza fomu yokuti atenge ya pa mpando wa president kuma 50,000 adapanga deposit kusonyeza kuti nawonso
pachiweru pomwepa akupita nawo ndi kukomesako Yes. kumene akapikisana nawo akuti ndalama anenetsa kuti anthu kuchipani komweko adamena kuwathandiza. Yes. Komanso za maloya zikuchoka kuchipani komweko chifukwa timafuna kudziwa kuti ndalama iwowa akuzitenga kuti mphamvu zonena kuti akapikisana nawo kuchipaniko akuzitenga kuti. Tikhulupirira kuti tikhale nawonso mpulogalamu yathu yotsatira pamene adzakhalenso akulongosola zambiri chifukwa anafunsa Mbalale kuti mukakuchita bwino pampando umeneyo muli ndi malingaliro otani akuti awoloke kale. Tibwerenso ndi nkhani zina koma tikuyamikeni kwa ukulukulu tikudziwa kuti muli ndi mawu ambiri oti muyankhule koma moto umene uli mwa inu kwalero tinene kuti mudekhe kale tichitaso panga tsiku kuti tikuyamikeni kwanola pamene anoti honorable Fred Ndwimana president wa DPP kuyambira pa 19 tikuyamikeni kwambiri. Chamaliza chotero pamene posakaliza apa tikhale tikulowera tsopano ku Kanengo Police pamene timve zambiri kuchokera kwa anthu